Ba, komarli ke kachepaduk sok sok bo ho. Ini lo jo. Non lom goreng varsai klangsi. Pejok ni polong di mechi pechadi mane. Havaldar havardur lason. Ke kadun pangtar lo nangtum ke. Longdun lok seta kithidun pangtar lo bang nangke aptot si. La leke kadun kachepalak dun thap lo nangtum ke. Ne bang nangpalang nang pu lo. Bang hana ning pathi ding kalite aning paksi pabidun. Nai son bang rapdun lo son deko. Anke police army ke kacharlidet ni kali. Kekat lapen long jump kechon un-edet pute kosonsi longpo mati ko. Oh, oh, oh. Nangpo ta komantu tong kevang pone, kevang lote hor arak kili po nangkeliji ke. Tum ta moning pen school along po dipai. Banghini ta. Pining ke tangka avedetlo, admission ta porli plot lo. Puja ta nangkele po po, nangtum choi kimi longpo de. Ne han hai chojordunpo, nangpo le nangripi thekthe ta nang bor-i pipo de. Dak ke nangpu han chonghong bom ta vangvelo. Ta dak hem le dam rum nang de. Dak ke chilon de ong da. Thurna. Oh. Lo. Ba, cholo sarpi totsu ke ho. Nangphan nangkanghong dor si ketotsu lo. Sang han man ko mati ariang se, si nangchehibik ding apa. Iri nangchehibik boro lelo sarpi. Neta thithe cho chorong nang melo. Hai long ta longle, long ta longle abil ta. Non alom ke ne ok si che-ordampo pulo, che-order thai le do te ho. Kopi a-contract keklem ati nang he. Aphrang achongdat ahut ke lasonsi. Sang han ta matha nangne. Non la contract keklem tangka kedoji ahut si ave. Asang han ave, osomar han ta pe ri an ta nampi longle. Keter ater dunjin lo jo. Kopai pulote kopulang. Aphrang sai chongdat pen non contract choklem dun pen asapso chelar chaji mene pusi. Keklem dunlo, kelong si longlelo. Hu bang CM EM pen kachechini atum ansi chodetlo. Non het lang nete pension achingki, chu pen tangka nangrap un thap pu. Nang hem pen kebar ke nete ahem tangka ke enamji si kebar ma pe he. Enam-etlo. Ante kolo tangka ke? Chu hola, so aphrang keklem a-contract ho itum keram doma ave. Hadak itum tovar chetong lok ma nang endundetlo. Thalang ti ho, la non arni si nini chonghong tha. La dak pen dak an hem nai loji aphan ne tangka den etik te hem arlong lutle. Kachipindak eson ke dodi nang ta. Thalang heng. Lahai osomar atum ta he da, la ning si sa wala osomar an padok dam tha. Lam puthu ke chingki longlelo ma sap ta. La ihin damjui, ihin damjui, ison pathelok, ison pathelok. Lasi non anta kachingthur dundedetlo ke. Kopi pinso si kevangji pule kevang virek lo ante. Nening siksak ong lo honi. Pinso kachingki dun ta lason henlo. Kaita chethan tang-e, chethan tang-e alam ta kevang der der. Ba ko nanghong lo lo bo. Balan bak mang der nangji ma ho. Hem asai do ulu ti neta. Nang piso si nang khang nang chek lo ma pilo. Ne piso pa ne nang puri thai nang ta. Ajo mejang ra peraling le penanso kali. Ning kachechor ke nang pen bom. Hala ke sarpimar nang ke okorjang. Sarpimar aphan le ma lo ning chedok hor ke nang ta. Mo nang piso itum kachingki nephan nang chinidet pute nang komat abe lo pidun po ke. Nang be lo, halaso be le pikam lo chodun lang ke. Ini indok de si hala ne chingki tangdet le. Kopi pulo nang ning kedok de ke nephan nang thanji ma. Ning kedok de ason ke dopiklo. Hala ke inglong asor. Tersi. Hithi kola le dun rap ta. Pini nang chi-idun ham, pon nang kam dun plup, plup, plup ke kosonsi neta ketherak rap det mane, inut standard monit, standard si nang pusi ne nang hana chingkilo. To choklo ho lahai alam ke padam na. Lahai alam chethan na de nang dak along reporter do mo news klang ripo. Koson lo ante puja de nang kelelo, neke phone EMI ta chitu nangpo. Tu no mati ne nang han tumi pen nang pulo ke. Kijui ta kijui damji poisa nangpitha he. Kono tangka le pilo matha nangpo ke. Patumi hesi nang bill kelong lang bum yong te, tuve nang itha. Bill kelong ya aphi lam lo la, non nang ko lan po non, mo nang veni online pen nang send. Lan ke dorde ti ho. Dorde pu ke chinilo nang ta kenam nang ya son do. Lasi mo nang ve online pen nang pathai po. Dei. To choklo bon te, chekak nang neta keder lo jo. Chenam damat pen lo, jui dam ke. Ne boyfriend pen lo. Nang boyfriend akam kali dei. La ne pen chingki te ke nang. Nang boyfriend le chibi pusitame nang chetong longle. Lapen dorap pet longle. Phone chingki long distance pu abang ne nang accept dunji. Thanbang nang ta nangke-enji aphan kali, ne ta nangkedoji aphan kali mati, nang ta nangpiso do ke. Ne nang aphan nang-en-e pusitame ne pen chingki tik abang ke nang chetong thap dun thap longle. Ako ne nang aphan ne son lam nangthan lang ho. Ne sarmar pu alam abang ke nang jirpi atum inut bak le nangchinidundet pusitame kali, risomar lang pule thantu, kalite mo itum siksak dagi. Chinilo? Da. Choklo ho ante ne kedampo. Mo nahok le dam sitame ne si nangdunji de anta. Kaprek pen dam longle. Choklo. Da. Koson ante? Eson bak sa suju nam si nangbolang. Samsa. Chok. Da. Kopi a-contractor asomar si preksen nek preksen nak ma pu arnivang ta lapusi nangkethon er titi le, lata ne jirpo girlfriend aphan thulang. Phopo nang ta phopo Terang sangho. Oni. Oh, kopilo e? Nang hem hai bang do ma ave? Abang e do thek alang ma hem ke dodelo, mo het nang kebar jo ho. La henlo tini. Mo het ne hadak chetong nasi hem le kedo helang ma. Hem ke kosonson lo ante, osomar ke admission pe ri ketanglo ma? Admission ke aphi alam lo e, ape ari ta ave, ningve aphan anta sang ta ave ho netum ke. La henlo tini, kopisi nangtum aphan alang pangkre ave ma pu ne chini alo. Bang ke hapusi tangka keron loklo, contract atangka an ke hem si vanvelo. Hapusi pilap titilo. Ba, ji laso amonit. Chini ma chinine ma? Pi pulo e? Mo pen ta ne nangthanji pu kabor-ibom ke kaprek arloso si kachingkilo. Nangli ta kaningje ta ma pi ma ik, neli hem asor ke lason bang chetang ple. Jonghe hengno sitame. Nang ke lapu le pubom oi ni. Cheplang tap te tha, bang ke cheplang tap si kedor si hem tangka nai lele detlo. Nang mek hini pen nanglang dunnon da. Da, la thek ta ponpinon, nang hisap ne ya ne da.